aya basiya episode ya 24 sinakane harya ibigwi Van Studio The Forest kuri Soroba Films. Mwasenze Imana mu buriki. Mwakoze subscribe dutangire haku. I am the king of the dark. Jya ndi umwami w'isi y'umwijima. Osesetwa Bolingo. Banyita Osesetwa Bolingo. I am Sankara. Mfite imyaka 700. To go and lie everyone in the forest. Rero ko dutangiye filime. To see you doing nothing. Mbabazwa no kubona umwana wanjye yaraje hano hejuru akaba ari gupfa ubusa nta kintu kizima akora. Now to come out. Ubu rero nafashe umwanzuro ngo nisohokere nze nikorera akazi. Nze mpiga buri umwe nagasati. Buri umwe winjiye mu iri shyamba. Episode ya 24 suko tuyitangiye. Toi zangate na liboso te toi les boto. Avuga ikirimi kiringara. Ibagata lisete te toi pola. Simubashye. Cyawe hakuno. Hey! Ko yakazamutse ari kikanzi cya kinyagwa cyitwa Soroba. Mwana wanje Mayisani zamutse amagara ngo bamwita Sankara. Hey! Sankara mwese ndabaramukije. Mukore subscribe, share, comment iki byose bundi turyo show. Hakuno. Turacyari mu ishyamba rimwe. Is episode ya 24. Twirire show gake gake bucece. Hakuno mu ishyamba. Zamukanye uruntu rw'urushoka rutyaye yambaye imbindo do. Yambaye imbindo do. Jewe n'imirabyo igenda imukurikiye. Kizana agwa pong. Soroba niwe director wa filime akaba executive producer, director of photography ibigwi Van. Baba arashoye. Kumbe hakuno hari ikindi kiri mu ishyamba do. Cyo cyaraho bagiye kiba kizenguruka mu ishyamba. Umva umuhirito kiba giritagira ngo ni intare. Zamuka uko cyazamutse uko kumbe barakwereka Chwanga nawe Chwanga aracyari mu iri shyamba. Hey! Chwanga mu ishyamba ricyo tarajya kure cyamuca imbere barakwereka hakuno uyu nawe Oboyo atarajya kure. Ibi byose sitwabibonye kurasa isasu. Wapi arakibura. Tumba nayo yarari hakuno. Ndimo ndakumva Shushube uri hehe? Ndimo ndakumva my darling. Nibwo mupenzi yazaga hamagara Tumba. Shushube love of my life. Mupenzi. The Forest episode ya 24. Ndagira ngo mukore subscribe, share, comment iki byose. Noneho ndaje mbashyireho n'utuntu tw'uduhembo bundi kwanza. Mupenzi Shushube. Mupenzi. Final at the end mupenzi yahuye na Dumba. Mana yanjye. Oh my darling. Darling Shushube. Dumba. Uruku. Sinabyizera. Dumba. Muzafaru harya ni Muzafaru. Cyane musafiri ibintu nk'ibyo. It's you. Ni wowe Shushube. Yes, I'm fine. Nyagasani. Yirukanye amadayimoni. Ntako ntagize. Irebe yahuye n'umugore we nyuma y'igihe kinini, nyuma y'amezi menshi mu iri shyamba. Come, you shouldn't have come by. But of course I would. You didn't come home for 3 weeks. Of course I was coming to find This you. place is so Wamaze hafi ibyumweru 3 udataha nanjye mfata umwanzuro wo kuza kukureba. Yes. Hakuno. Well, yes and no. Ndabizi ko iri shyamba ririmo imyuka mibi. So you want to stay? Yes. None ushaka kugumana? Nshaka I kugumana. will stay with you. Rero turagumana. Yes, I can't leave. Turagumana Shushube rata ngenda gukunda turagumana. For that. Hakuno Dumba we nagashaka kuva mu ishyamba. Nimba iri shyamba ari iryase. Mu minsi iri imbere tuzamubona ari kurira ngo cano. No, I don't think come right. Shushube nginagire. Now. Kize gutya Dumba n'umugore barahuye. Mupenzi Dumba barahuye. Ibigwi Van Studio Dizzy Wagwani bo badirectinze filime. Kumbe kinacyo do cyo twarabi abantu kimaze kubasoroma mu magara ari benshi. Mico the art makeup artist warateye makeup abakinnyi byo mubona abakinnyi basuko buri muntu ajo role yasa nayo byose mujye mubishimira Mico the art. Natuse mujye mumushimira props manager to saint cyangwa tuse kikirano do. Hey!
kiba cyayagaye sinzi. Mazembe Kasamutwe set designer barasetinze ahantu abakinnyi bakiniye iki byose agatunganya akantu ku kandi bakamubwira bati gira ibi akagira ibi bati turashaka ko kasi bimeze uku akabikurikirana byose n'akazi kandi ka Mazembe Kasamutwe. Visual effect na graphic effect ibigwi Van Studio ibigwi nawe mujya mumushimira ariko buri muntu aba yarashyize akantu ke. Audio producer, music composer, izo background music, sound effect aba ari akazi ke. Hey! Iki cyazamutse hejuru urebe filime witonze. Soloba Films executive producer niba yarashoyemo ibiceri iki byose sasa barakwerekanye na wabana aracyari mu ishyamba ntararivaho. Mana yanjye yabonye umwana umwe mwibuke ndakwinginze mfasha mbona umwana wanjye mana. Mbonye umwana umwe ndananiwe pe nacoka ndananiwe. Kana hano yabonye kamwe wafite icyo kibazo warwana we tangira guhenderwa mu isoko atonganya inzira. Poze gutonganya umwana nk'uyu ibyo umubwira ntabyumva iki byose. Sasa sheri wewe uko wapi? Uyu mugabo se wari hehe basi? Sheri wari hehe? Zayirwazayi nabo mbonye umwana umwe undi yaramubuze. Mwakoze subscribe share na comment. Sinabwiye ngo iyi seri igomba kugira episode 700 nka Chotiba. Ati mana yanje oh baba ndakwinginze mfasha nisaidie baba Mungu wangu. Ndakwinginze ninakuomba ndagutakambiye wamfashije koko cyari mu ishyamba. Kabisa nisaidie Mungu. Ndakwinginze mana yanje ndananiwe ndarushye. Mtoto wangu wa pili. Wamfashije ukama umwana wanje wa kabiri. Mwibuke yazanye impanga mw'iri shyamba. Iri shyamba kurisohokamo byabaye intambara ikomeye. Hey! Sinzi ni ikibazo cyari mu ishyamba n'akana kibaye kinini narira bitanga iki. Umugabo we yabaye umweho asigaye yirwa azenguruka mu ishyamba. We waretse kunsakuriza warwana we waretse kunsakuriza. Ibaze gutunganya umwana nk'uyu w'igitambambuga ntago yumva nako uyu ni igisekera mwanzi nta nubwo aragera mu gihe cyo kuba igitambambuga wapi. Umusekera bitanga iki. Turacyari mu ishyamba rimwe urebe isi episode ya 24 minsi iri imbere ndashyiraho n'uduhembo mwe muhumura. Sasa barakwereka hakuno Oboya ari hano Emega dinivugiraga ni mu ishyamba to vuye yirukanka we ufite icyo kibazo wari cyane ubundi bite bya urinde ndi kukubaza urinde. Uri kuvuga ibiki ariko mu karitasi mbanze kirimo n'akantu ka kamajeshi haracini koma sakuza bitanga iki. Bigenze bite? Hari ikidayimoni gihari. I'm the park ranger of this forest. I just want to. Jesus Lord. Hey! Okay, I'm listening. Ndi kukumva ngambwira. Bite wagwana bigenze bite ikibazo ni iki? Bimeze bite? Okay. Kagira inkuru n'umunwa wo kuyibarasha. Bigenze bite? Okay. I just have a gun, okay? Fite imbunda ariko wisara yagara tuza. Gabanya kajagari. Imbunda. If that gun you have with me, I have it here in my bag. Nimba ariyo mbunda uri gukangisha urata nanjye ndayifite hano mu kika. Wafite imbunda nkande kandi. Civilian, how do you have a gun? No, I'm not a civilian. Uri umusivili oya ntago ndi umusivili. I'm the park ranger. Ndi park ranger nshinzwe kurinda ishyamba. Yeah. Do you have ID? Ufite ibyangombwa byawe ufite ikarita y'akazi ndi park ranger nanjye nshinzwe kurinda ishyamba. Look. Reba hano. Okay. Put on it. Ako nabitamburisho. Sinabwiye se ngo sibyo. The gun. Okay. Show me. Gaho nyereka imbunda ufite. Nimba ari imbunda uri kuratisha. Wumva utuje nanjye ndayifite. Down, okay. Gutya. Show me. Don't shoot. Okay, just show me the gun. Taza kundasa reka nyine nyereka imbunda turebe. I'm the park ranger. Jendi park ranger. Mweretse ikarita. Stand up. Haguruka ibyo haguruka sha. I want you to follow me. Ndashaka unkurikire. Yes. Uranyumva? I'm a soldier. Ndi umusirikare. You are so
uri umusirikare, ndi umusirikare ungenda inyuma. Nimba biriya bidayimoni bizi ko ari umusirikare, nimba yabibikangisha sinzi. Cyawe kantu gato karakoma kayaga ndapfuye. Icyo nzi cyo ndapfuye tu. Hey! Hakuno ure filime witonze gake gake bucaca, ariko mwamaze gukora subscribe cya muri kugorana gusa. Kumbe barakwereka hakuno. To. Cyewe. Hey! Ikiri guhamagara kiracyahamagara hano. Hazamutse ikindi twabonye cyitwa Sankara. Mwana wanje, muhungu wanje Maisani. Guhamagara umwana ni wa muzimu. Uyu muzimu ubundi niwe wageze mw'iri shyamba bwa mbere. Niwo muzehe yishe. Turacyari mu ishyamba rimwe. Turacyari mu ishyamba rimwe. Ari guhamagara. Mama uri kumpamagara nkwitabe do. Iki giki nyina arahamagaye kigaruka kirukanka. Mama wagwana imeri. Bimeze bite bimeze bite? Mama. Duhumeka uwo musigaje, duhumeka uwo musigaje. Do. Na nyina kiramutiga bose. Umvaga twenshi. Umvaga twenshi. Hey! Genda ushaka igitambo mw'iri shyamba. Nari kumubwira ntari kumva, ariko buriya ni ikirimi cyabo bari kucyumvika. Nanyumva wa mwana, ndakumva mama, ndakumva neza cyane. Ngaho caho jya mu kazi. Jya mu kazi utumwemo n'ababyeyi. Mwana wanze kumvira se na nyina iyo arya yumvira injeri. Yumvira ijeri. Uriya yumviye se na nyina. Turacyari mu ishyamba rimwe. Kwereka Chwanga hano. Chwanga na akana ni ufite umwana wa kabiri wande wa Zainabu. Mwibuke twabonye Zainabu we yabuze amahoro, umwana we wundi wa kabiri yaramubuze. Ufite umwana umwe. Shize igihe kinini nabonye umwe, ariko wa kabiri ntago ari kumubona. Kumbe Chwanga hakuno. Chwanga hakuno. Iyo filime witonze. Mugabo ngo ni Chwanga we twabonye afitemo n'akantu k'akenge byibura uko biri. Wajya nagerageza agashaka inzira ya musora, anakurira ibitakarebera hejuru akareba ngo ndi mu kihe cyerekezo, ariko abantu ubona bari aho basamiye bareba hejuru nk'imifuka y'ishati. Ewe bandi mbabona nta kintu umuntu abafataho. Ani nta kintu umuntu aba ari gufataho. Kize gutya hano n'akana. We Silie mtoto wangu. Silie. Chani jipambe kidogo twende, si ndio? Mwana wanjye, sibyo? Okay. Gerageza ubutujemo gato. Okay, ubundi nze tugende. Kana hano. Please. Silie. Nibuka uyu nawe Chwanga ajya kwinjira mu ishyamba, yinjira nyuma na Mupenzi. Aza ari umukozi wa Mupenzi. Mupenzi ahita anamwirukanira muri iri shyamba. Ngiye none unyirukanye. Uri databuja warampaye akazi. Ntago nakavamo gutyo gusa. Si nk'umunsi wa mbere nzinjira mu ndege. Sha muzamubibona. Kuyivamo bizagorana. Tasaka kila kitu chochote, si ndio? Ikintu cyose uri buze gushaka akana we. Baza kureba ibyo ari byo. Akumusa kutangiye kunsiga mw'iri shyamba ubwo ntugiye mu bakobwa. Niko akana kamubwiye. Fata nkwereke. So kancuke. Akuna kana kavugiriza ubuguyiguyi, babyita ubuguyiguyi hari. Tanga iki? Bitanga iki? Babuze inzira basohora mw'iri shyamba. Byaragoranye. Byabaye intambara kana hakuno. Jeje come. We petit Jojo, we petit. Uretse ari. Jeje, let's go baby. Fata kana, shyira mu ikotano, babyita kujisha. Ajisha kana. Jeje. Genda kavugiriza ubuguyiguyi. Go jeje. Okay. Sinzi. Okay. Mungu wangu unisaidie. Mana yanjye ndakwinginze umfashe kweri.
wamfashije ukanyereka inzira izamvana mu iri shyamba. Uyu mwana muruhanye iminsi, uyu mwana muruhanye iminsi Chwanga. Ibi buryo reba ibumoso ni na Chwanga byo. Ukubise umutwe wagira ni nk'isekurumi igusekuye. Mfizi y'intama y'imfuri. Jean aracyari mu ishyamba. We yarashushanyije. Twabonye yurira igiti atangira kureba inzira. Genda reba hirya hino. Gerano biranga yaranyerera ku biti vi kwibuye. Rusekera yivuna. Rusekera yivuna ndapfuye. Kuja kidogo kuja. Wino arabugiye hasi wa mwana bugiye hasi ho gato. Cyo. Akagura arakavunnye. Rusekera yimennye. Arayimanyuye. Ayigize imyasi. Kandi yarafite gahunda ivuga wa mwana we waretse kunzonga koko waretse kunzonga. Kana nako kana karamuzonga umugabo nawe. Umugabo namaze kuba umunyabibazo yatoraguye umwana utaruwe avunitse Ruseke. Mupenzi yamwirukaniye mu ishyamba ewe. Yifite umutwe hano nta musatsi ujumeraho kuva yagera mu iri shyamba. Wapi turacyari mu ishyamba rimwe. Ure filime witonze cyega cye bucece mu gace. Haya ako mwako subscribe. Narinzi kutazataha mu rugo. Ibyumweru hafi 3 data. 3 weeks. Ibyumweru bitatu. I thought you would be safe. You're at home. Narinzi kuzafite umutekano uri mu rugo shushu. You're safe. You're okay. And there's so many things wrong in this forest. It's muri iri shyamba harimo ibibazo byinshi. Ntabwo akabe waraje mu iri shyamba wowe. I met people who need to be protected and there were ghosts I had to fight and you're safe. I know you're safe. Oh my goodness. Mana yanjye. I have as well. What? No. Yes. What? Ya. I was at home and you didn't come back. Genda rindi mu rugo ariko ntiwatashye shushu. Get Chongwa. And so I went to get Chongwa to drive me to the forest. Naragiye nshaka abantu banzane muri iri shyamba banyinjiza mu iri shyamba bantwaye. And John Lucky came with us. Kandi nazanye nabo hari abantu nazanye nabo. We're going to protect me and they were going to come with bari me. bagiye kundinda. And I told them that narababwiye ngo mundinde baza kugushaka bagaruke bande. Give us some extra to. I saw him, so you saw him as well. He found you. Yes. Naramubonye Chwanga. Sinamubonye nawe waramubonye. Nge naramubonye Chwanga. And he was taking care of a baby. Yes. Afite n'akana yarahe. I found the baby. Ngo batoraguye akana. We walking through the forest. Ari mazenguruka mu ishyamba. And we thought that we heard something in the bushes. Kandi hari ibintu twagiye twumva mu mashyamba. And when we went to look, there was just this baby. Ngiye kureba. And I saw him, so you saw him as well. Nabonye umuntu wari uri kubyina. Wese wamubonye umeze nk'ikintu ki. I bumped into Chapati several times with child. He had a... Je nahuye n'ibintu byinshi mu iri shyamba hano. Je ibintu byose nahuye nabyo ntago nabivuga. Walking through the forest and we thought that we heard something in the bushes. Nyine turi kuza mu iri shyamba twumvishije ibintu mu bihuru. And when we went to look, tugiye kureba. There was just this baby. Twasanzemo akana. It is a baby. I know the mother and father. Nawe winshyushya nyina wuriya mwana na se ndabazi. They split up. Winzonga winkoroga mbabarira mugore we. So the father and he was going crazy. Ise wuriya mwana yarasaze byararangiye yabaye umwehu we. Didn't work and he's yirwe yirukanka mu iri shyamba kata hirya hino. People they appear and then they disappear. I know. And you never know where you're going to find. Akuza abantu ko babura utazi nguraza kubashakira To stay in a place and I stayed. He said he was going to bring you to me and Chwanga nawe yarambwiye ngo ngumaho agiye kukunshakira. I was there and I was praying that you would come to me. Narinzi kugiye kuza kundeba. This being. Je kubona mbona ikintu kinini. Big man covered in blood. Ikigabo kinini cyisize amaraso. And I was so frightened. I'm so sorry. Ubwoba bwari bwanyishe. Shushu be ceceka ikibazo cyawe ihangane. That's why you weren't there. Ubundi wazaga uje mu biti. Chapati, I found your wife. Let's go. And so we went with the baby and then you weren't there. Yaraje arambwira ngo arakubonye ahetse umwana. Tugaruka tuje kukureba. Ntago wari uhari wari waje. No, it's not. It's my fault. I should have. Oh, man, honestly, this is. Honestly, when I'm going to see him, I don't know what I'm going to do. Wagira ngo nkore iki ko twaje tukakubura. Where is John Lucky? Because I said that I would give his wife
some extra money for him accompanying me and Sibura impamvu yemeye ko tuzana ubwo ni Chwanga ari kuvuga. Nari namubwiye ko umugore we ndi mu muha amafaranga. Asigara atunze umuryango. Turacyari mu ishyamba. Ishyamba rimwe. Do. Turacyari mu ishyamba. Kumbe mu ishyamba do. Cyewe. Zimubashye. Abahanzi nyarwanda. Umva kagatwenje. Kagatwenje hari umuntu nshaka ukameneka. Do. Hakuno zimubashye. Abafite icwende kakantu bavuga ngo kabaye icwende nikoga. Yari kugenda mu ishyamba. Nyina w'abana Zahirwaza nabo. Iyi! Hey! Jewe. Ukunafanya nini hapa? Wari gukora iki hano? Nini hapa? Uyu twaramubonye anywa amaraso nawe. Tudenza bakubitano tuntu tw'udushozi n'utu. Gwara. Wishe umuntu. Tu. Yagasani mana yanjye. Tu. Ha! Uyabanye bitari buze kuva makizwa n'amaguru. Byaremye abasazi. Byaremye abasazi uyu munsi. Bonye bitari buvemo akizwa n'amaguru. Tu. Kumbe barakwereka hakuno. Kwereka hakuno. Umvaga twenje ariko. Umvaga twenje. Hey. Tagatwenje hano uyafite umugabo witwa Rutambi. Turacyari mu ishyamba rimwe. Kumbe mu ishyamba do. Sorobado cya kinyagwa cyitwa soroba ngicyo. Kiba cyambaye akantu gifite n'aka uniform cyambara. Gifite n'aka uniform kiba kizenguruka mu ishyamba n'agashoka kacyo. Urebe turacyari mu ishyamba. Kiparika hakuno. Cyawe kirabura. Hey! Gifite n'agaperike Breziliye kiba cyatayeho. Kiba cyataye akantu k'agaperike Breziliye kimeze neza. Mu ishyamba kumbe Dumba na Mupenzi. Umugore n'umugabo bacanye maremare. Dumba ageza Jambo. No. Jambo bwana. Habari gani? Batera akantu ka morale. Jambo bwana, habari gani? Ni vizuri sana. Tata. Hakuna matata na kibazo tugomba kwiteza. Hakuna matata. Jambo. Tera kadenzi. Jambo bwana. Bari mu ishyamba bari kwishiramo akamorale ariko nabo barabizi ko ubundi umuntu udatinyira ishyamba wenyine ni Dumba. Hakuna matata. Kuna agasirogo ubundi nanjye mba numva nkeneye ka hakuna matata. In the forest, there was a lady practicing. a young lady. A dancing lady. I danced with her. She asked me to join her in the dance. Hari umugore uri mu iri shyamba mwigeze muhura? You danced with her? Yeah. Tugende tujye kumubwira naze tubyinane. Just a dance. Umugore uhora ari kubyina. Nimba byinira abahetsi. It was just a dance. Okay. That was it. It was we went. Yari ari kubyina ngo. Yes. Ukuntu yabaga ameze ngo. And clap. Akoma mu mashi abyina ngo. Again? This. Gutya. That. Gutya. Gutya. And clap. Gutya. Ewa nashushubuye ubundi niwe waje. Ginagire. Zabaye nk'inshenga z'imyumbati ginagire. Niko yamubwiye ntago ari byo bivuze. Ntago ari njye ubivuze. Oya. Kumbe hakuno dore Ranger do. Yazimye nka televiziyo y'iromba. Kiraho koraho. Inyuma yedo. Do papa w'abana yarasaze. We yamaze gusara byararangiye. Byahuriyemo ntacyo kirengera. Ndica umuntu do. Imyenda yamucikiyeho. Asigaye afite umwera nk'uwisafuriya ikaranga ubunyobwa. Bonye umuntu usinzira hano. Turuntu rw'urunyundo uyu ndamwishe. Cyawe amunigana ifuro. Urampa abana banjye. Mujwigirije. We
Ni wewe? Eh? Sasa. Do. Watoto wangu wiko wapi? Abana banje bari he? Abana banje bari. Uliniambia nini? Uriya mwavuganaga ibiki? Wamubwiye ibiki? Kule juu. Uliniambia. Ulishaenda kutafuta watoto wangu. Biko wapi? Biko wapi? Nakumbuka. Abana banje bari wa mushenzi we. Vayo hano. Urampereza ibyanjye. Urampa abana banje. Akubita batazi sigakubita. Bayisi n'abagenzi bari ku muso tuganira. Tuganira ibiki? Ndakumaliza. Ndakwica. Nitakumaliza ndakwica. Ndakurangiza muri aba bana banje. Abana banje bari musa wamba bari. Niganifuro. Amuniganifuro. Siwe wifitiye taye. Chawe! Funi! Fafu! Bakubita! Bakubita inzererezi kandi gifite imbunda mu gikapu. Bwenge buke burusha amaguru bundi. Baramufunze bamufunga kaci. Bamufunga kaci. Chawe barazimira. Bego. Bego umugabo w'umugome ukubita ahantu habi. Biko chini. Bari Maria hasi. Bari Maria hasi. Hasi hehe. Uri wawo. Warabisha abana banje. Warabisha abana banje nanjye nkwice nkwirege. Kibazo. Umugabo naye ntiwamurenganya. Arwaye indwara bita nimba ari bayipora. N'abantu njya mbona bayirwaye. Ye tugende ujye kubanyereka wese upagura ufupi nyanturi tugende ujye kubanyereka. Tugende ujye kunyereka abana banje. Turacyari mu ishyamba. Hey! Gaje kumwereka abana be. Do hariya. Hariya nje niho nabonye abana bawe ni hariya. Na majini. Hehe hariya. Usame kidogo. Basi buretse gatoya mwana. Nisame kidogo. Ndakwica wowe, ndakwica. Ndaguhitana nintabonamo abana banje. Maho hasi ni mubari. Maho hasi ni mubari n'ukuri kw'Imana do. Muturuka inyuma. Ashundura ingeragera. Ahita kwepa. Ahita vamo. Akina biroko. Yakinnye biroko. Tavamo. Ahitavamo yabibonye muri iri shyamba buri kintu cyose kiri muri iri shyamba kirashaka guhitana umuntu. Nawe ari we ntiwahagarara. Kizwa n'amaguru kumbi iki. Kubera gusara ikigabo gisigaye kibona abantu bose kikababaza abana bacyo do. Mujinga ciye. Jangwe na nyamu. We, vayuma abana banje. We. Itikiwarata. Ishyamba. Turacyari mu ishyamba rimwe. Ngombe mu ishyamba do. Ina w'ibibazo. Ibibazo ngo ntago ajya muronapo. Niko kaboy yambwiye. Do. Chewe. Do. Ibuka uyu nguyu niwe wishwe bwa mbere. Ashyingurwa mu iri shyamba. Ibibazo byose byatewe n'abandi bose byaturutse kuri uyu. Yarishwe. Niwe gitera cyane mukagitera. Mu ishyamba rimwe. Umva agatwenge. Gaca hejuru y'agahinda. Umva agatwenge. Hey! Zimubashye. Hakuno. Ishyamba. Uriya nimba bari guterekera ibiki?
nimba bari gucuragura ibiki sinzi. Iri shyamba ryinjemo kurisohokamo ntibikunda, ntabwo wabona inzira igusohoramo. Kwereka hakuno Dumba na mupenzi yawe uruko. Bagikozeho kirazanga, hari ubwanwa buhagarara nk'ubw'ihene. Kambanze nibete ngira utuntu nikorera, sanda gutegereje mu mbebe. Ntegereje. Dumba niwe muntu wenyine enjoying iri shyamba. Ubundi ibiti bizankiza, ibiti bizankiza. Aripowera. Kumbe mupenzi ko yakajano. Chawe! Ha! Dumba we! Dumba! Kandi bigenze bite mupenzi mo bebe? Bigenze bite? Mupe! Dumba we! Dumba! Ibite byabaye ingam. Hey! Dumba! Hakuno. Guma ho ngaho cyo kuri ko yaje kwirukana imizimu mwiri shyamba. Go away! Go away! Genda ariko genda. Evil spirit! Ukase kibi ndakwirukanye. Repent suri yobo yagenda tumuka. Muzimu urabura. Gasani. Hey! I don't know. Nimba umuzimu ugiye. Again. Umuzimu warabuze. Shushu be. Waruje kwibeta, waruje kujugunya mu gihuru. Uko byatangiye. Haya. Haya. Filime yajyaryo akabana b'abantu bafite ikihe kibazo. Bona b'abantu mufite ibihe bibazo, doraga kwafe wowe. Ega peti we. Kumbe hakuno uyu nawe Izayirwazayi nabo turiye hakuno. Yaturiye hakuno. Guturiye si ukwicara harya kabo cyana sinzi. Ntuguturiza ahantu hamwe. Yaguye pongi. Simye nka televiziyo y'iromba. Kana hakuno sinziriye ari konsa umwana. Kabonda kwiyanye. Ngiyo mana sesha akansinzirana. Hakuno kana hano akana kegura itafari. Urebe imyuka mibi. Kana kegura itafari do. Kumbe papa nawe arimo agenda. Papa arimo agenda ageze hano. Ha! Yageze kwa mwana wuke. We. Simama haguke kwaguruka. We. Simama. Dore ibisazi. Simama hapa. Cyane ariko yahuye n'umugore we. Ndakwica wowe. Iki? Uriyenda ukaniacha ukanikifuji. Wowe uragenda ukajyanira umwana ukigira nka umwana wamubyaye wenyine. Vayo hano. Cyewe. Tangira gukubita umugore. Cyewe. Ndakwica icyonzi cyo. Ye! Amuca umugongo. Umugabo yarasaze yabaye umwehu. Au ni yuwe. Sainda kubariza. Unaenda ukaniacha. Ukaenda mtoto wangu kwa maana. Nasuri niacha. Nakunanumiza. Ariko uri kumvuna nawe uri kumbabaza. Cyawe! Kigabo cyagiye ku mugore. Kirahondagura. Kigabo cyarasaze. Kuva baza mwiri shyamba ubundi byaje ari mu mahoro. Muzehe Zangwendo niwe wabinjije mwiri shyamba. Zangwendo nimba yarapfuye. Nimba yaraburiye he sinzi. Munigana ifuro. Suri kunyica nawe kandi have. Gasa ndakwica. Mariza weye. Genda kwica. Nagasani. Tangiye kurerembura. Mtoto wangu ndisha mkosa kwa juu yako. Unasikia? Uzi umwana wanje kubera wowe none uraza wibaraguza wisekeshwa ngaho. Kumbafu. Ikara hapa. Ujitoka hapa. Kumano. No have. Ninaenda kutafuta mtoto wangu. Ngiye kujya gushaka umwana. Nakukuta hapa. Nawe kandi.
nawe warwana nawe ugumane na nyoko nuvano ndakwica ndakurangiza mwana yateruye intosho we subutu weye warwana nawe uguma pita hapo narudia sahi ninaenda kutafuta mtoto wangu kiye kujya kuzana umwana wanje kumena manza ya manza hey mugabo caho mugabo amaze kuba umwe unyuma y'iminsi myinshi ahuye n'umugore wo kugira ngo bishyibura ababiganiro bashaka uko babona undi mwana arakubita arakubisa kubita nk'ukubita ingoma y'abaporoso kiriya kigoryi kirambabaje arira bitanga iki do mana yanjye Naona papa yako. Urabona siko ibyo nkoreye. Urabona ibyo siko nkoreye. Mana yanjye. Monje. Mana yanjye. Haso. Kweli. Hakuno. Turacyari mu ishyamba rimwe. Kumbe Dumba na mupenzi hano. Ariko uruko. Yemwe hari umuntu uri aho ngaho atangiye kumva amajwi. Kumbe Chwanga ari hakuno. Chwanga ari hakuno yaje n'akana. Chwanga barongeye barahura nyuma y'iminsi myinshi. Hey! Hano kize gutya. Get to sit down. Hello. Come here, my Yemwe Are you still alive? Yeah. muracyari muzima muracyari bazima. Hano yanjye. Thanks Lord. Chwanga yahuye hano na mupenzi yaramwirukanye. Neza umuntu kwirukana akanakwirukanira ahantu nkaha nje nakwica nkataha nanakwire nako nta wamenya ko nakwishe. Oranyirukana ku kazi turi muri case nk'izi noneho. Ndabazimu bari hano bakeneye ibitambo nahagusiga tu nahagutsinda. At least the baby is okay. Yeah. Hello, my darling. Turi akana nawe yavunitse mu ivi. What happened to you then? Byakugendekeye bite Chwa? Are you afraid of him? No. Even now? Even now, we just found each other. Yes. To He's looking for his parents. Yes. How about John? You have not seen him. No, I didn't find him again. ise uyu mwana nagura mubona wapi? We were walking and he was right behind me. Je nari ndi kugenda ndi inyuma. Nigeze kumubona. To People keep disappearing. Say that, you can't say that. wivuga ngo yarapfuye ariko nawe wivuga ibyo bintu You were dead and here you are. No. Haven't seen him since. Keep disappearing. icyo gihe ntago ndigera nongera kumubona guki. No, don't no. know. Keep positive mind. Don't Positive know mind. about this forest. Do terrible things. Ibintu biri mw'iri shyamba mwe ntago mubizi bikora ibintu bibi byana kwica. The person there, out of there, yeah. Then police maybe. There is like a dangerous animal. Hano muri iri shyamba harimo ibintu bimeze nk'ibinyamaswa bibi utamenya. Oh my goodness. We should go and Dore Dumba do. I think that's the best thing to do. Can we go together? Genda cheka ikintu cyiza mwakora I rero. think you should stay here. With that knee of yours, you can hardly walk. Yeah. So you stay here. Wego manu. Safe here? You're safe here. Okay. Hano ufite umutekano. And then we'll be back as quickly as possible. Okay. Is it okay? my Okay, friends? be back, sure, okay? Yes. Ngende ndahita ngaruka. Yes. Sawa ubanguke Dumba we. Okay. Basi ubanguke. And be very careful. We'll be back as soon as. Sigaye hanasigarana n'akana. Yes. Okay. Right. Okay. Sawa mwibuke yavunitse. Chwanga nta n'imbaraga asigaranye zo dore ikiwara tukuntu kiba cyaka ariko do. Abana b'abantu. Mwamufite ibihe bibazo. Kanirire mbareke ubwo ninzara iri kubavugiramo. Ndashya dorakanwa ka parishoke do. Chafu wewe, chafu. Chafu we mayibobo. Tia chini. Chawe! Chacho! Ha! Nikanze! Igi! Hey! Ishyamba. Chawe! Nyumaje! Chacho we n'akana! Mana yanjye.
mana yanjye biramucanga shabaye nyuma y'icyaciyeho biramucanga karabaye. Hey Nyagasani ari hano wenyine n'akana mu ishyamba, ari hano wenyine n'akana mu ishyamba. Haya sinzi ariko sinzi kirongera gico mana isi n'ijuru biramucanga. Ari we wakora icyo do imbere ye. The Forest yari episode ya 24. Duhure dukomeza na episode ya 25. Icyo usabwa nta kindi, kora subscribe, share, comment, ibintu byose, ubundi turye show muri episode ikurikiye. Je banyita Gaheza, banyita Simba, see you.